Karbi Anglong along kedo penang kethek kere abangphu atum pen chingki chingvaidet pen aphi Karbi Anglong along puthot isi ingtangkring rat chari asong akenangsot aputhak matha ponsi pini dak nelitum political convention isi pha ponlo. Lasi labangso political convention along nangkedun akethe keding atum pen chenglok homosti 26 arat atum pen chingki chingvai pensi isi Autonomous People's Movement pu isi a political party pini nelitum dak pangdak ponlo. Pen jasemet labangso asong pen keklem pon nangji abang ke non Karbi Anglong along issues mokha ke dopik, ilitum kadokave ta theklonglo, aphong aphong, aphurun aphurun, aningkan ningkan dak state le punon, central government atum le punon, labangso 244A pini anta latum nangpipe. Lasi labangso movement ingtangkring pen puthot keja pon thuji aphan rat thurpak pen isi akemanglo. Adunthu abang ke Karbi Anglong inter state lapen inter district border sa mokha pini anta 1951 aningkan ilitum district kelong ahut adui ahoi siri pame aphi pusitame non kedobom Karbi Anglong kachari ponbom, labangso Team Karbi Anglong atum kachari kethekthe lapen ke kachari kechokche ajoine longri adui ahoi ta pini thirthedet asonlo. Lasi ladak isi ingtangrak Karbi Anglong Autonomous Council along ta isi emethang a local self government, emethang Karbi Anglong aman apeng kerai thek, ladak Karbi Anglong along kedo akhei barim atum aphan kerai thek, inglong aso atum alongle phelang aphan keraikom kipi thek, lason isi asorkar kapangni kenangsot aputhak ta matha ponsi la longri adui ahoi longle phelang keraikomji kachesong ta non labangso Autonomous People's Movement pen isi agenda asonsi nelitum dengponpo. Lapen abang ke ako puthot asiri, asuri suri achiri alongle jasemet company aphan jor-et pen Karbi Anglong along kedo inglong aso akhei barim atum aphan masi pini eviction keklem pen la mane refugee kapamanji aphan non kedobom a-government, jasemet BJP a-government atum labangso kabor-i labang nelitum ahin pen ke ingtangrak pen chesong ponpo. Lapen ke dak Karbi Anglong development apharman kevang akuti kuti atangka la elected lapen ke elected along kacherapdun ephar adon arap atum chodet. Alanglitum angbong chethakdet, alanglitum angbong chodet, jui-idet, lun-idet, kan-idet, hem rit chenam-idet ajok ke-ongdung 95% arong arup along kedo a-Karbi rat aphan ke padukvoklo. Lasi labangso kechokche political administration system kelarji heihui akemang pensi pini abang ke dak isi ingtangrak kadokave arat pen tame mane therapet, dingrapet, plangrapet, phirapet thekji aphan, chingthurapet thekji aphan, sorkar along kedo-an akhi adat pu kacheron kachebak along ta kapachetangpet thekji aphan labangso kemang pensi nelitum pini dak rat chari asong isi amahang abang ke pathek pon nangkoklo. Lapen kevangjilang arni non nelitum prapjin pen Central Committee pini nelitum dak seng ponlo, lapen ke Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao along si nelitum non la LA Committee nelitum seng ponpo prapjin pen, lapen ke Constituency Committee nelitum seng ponji, lapen ke PS Committee seng ponpo. Mutamuti abang ke nelitum September achiklo pen lote Karbi Anglong along abang ke ingtangrak rat kachesong abang ke nelitum ahin pen ingthurpo. PGR, VGR eviction pen chenglok, lahai ason ason BJP atum kachari kechokche aputhak ke kakhamkhe kachesong nelitum ahin pen ingthur ponpo. Lahenlo. Ipu.